Diphu Lumding kacheleng kilometer 4 along kedo Baliram Terang arong along SGB kelong ningkan 50 kechok Sertalin asengkan katalon ponji aphan kedamtang niphai 26 arni SGB Rajendra Terang lapen rong asar Mekar Sarlar kedo-an atum pen chingrumsi pherangke amei kangni pon. Kedamtang 1972 aningkan pen SGB Rajendra Terang ahem akesar SGB nangkhibom vangbomsi penang 2022 anke SGB kelong mate nangkikhi ningkan 50 nangplenglo. Lasi non kevangji There achiklo niphai 6 arni Baliram Terang arong along Sertalin karcho ponji aphan chesik chedang ponbomlo. Lapen bangso SGB keparlo kadokave rong 10 arong asar lapen mekar mithur anta chesik dinglo pusi SGB Rajendra Terang pen pachini. Kadokave rong 10 nelitum Sorkari Gaonbura laso angkang, Sorkari Gaonbura kelong ningkan 50 kepleng, 1972 pen non 2022 aningkan an ningkan 50 kepleng. Lasi nelitum Sertalin karchoji aphansi kachethik do. Lasi non kevang There achiklo tarik 6 arni adap pen nelitum labangso Sertalin karchoji aphansi chethik. Lasi kadokave la rong 10 arong asar atum ta kadokave kachetongji aphan labangso asai angdeng kepachunji, alir acham pen kepachunji aphan chesik dinglo. Bangso Sertalin karcho ponji along nihang nijang pen SGB penang an nangkachetongdunji setame do. Lapen alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan setame chopha ponsi halabangso Sertalin ketalon amei along rong 10 ahavar along pen isi lokimo kangpu ponji setame kachesik padolo. Lapen KAAC Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi bangso lokimo nangkangpu pidunji aphan nangkachetongdunvekji aphan setame Baliram Terang arong SGB Rajendra Terang lapen rong asar mekar atum pen choningri padopon. Sorkari Gaonbura nihang nijang pen penang kevang doji, laso asai angdeng along nangkachetongdun doji. Lasi nelitum la rong 10 laso kisam angbong pen nelitum isi lokimo kethik do. Halaso lokimo along tame asap o apor chipi pen Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan alom o apor chipi pen labangso alokimo nangpu piji pusi nelitum ningthelo. Bangso pherangke amei along SGB Rajendra Terang, rong asar Ramsing Terang, rong asar Budho Taro, Holiram Teron lapen mekar atum chetongdunsi bangso Sertalin karcho ponji along kadokave rong 10 arong asar lapen mekar do-an ta kachetongdunpetji aphan kachiningri padoponthu. Semi labangso Sertalin kadokave semi kachophapon mane aphan amen tarampon lekai tahai semi ning oi nangne. Semi kadokave aphan semi itum chophapon di labangso Sertalin along vangpetji aphan si neli hem ke chiningriponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.